A wòrdu aserká mas o ménos 2 pa 3 siman dor di e kabayeronan Ryan Ridderstad i Aaron Girigori ku pa brainstorm un poko di kiko por hasi pa duna un tipo di yudansa, asistensia na e famianan di San Nicolas den nesesidat. Den transkurso di e dianan nos a pensa ki opshonnan ta tin i nos a yega na e konklushon ku e asistensia ku por duna ta krea pakete di alimentashon, di kuminda pa famianan den nesesidat i nos a trese nos rekursonan huntu ku a yega na awe nos ta bes un donashon di mas o ménos 25 pa 30 saku di kuminda bou di guia i kooperashon di señora Janine Rodriguez, kual nos tin ku bisa danki pa su asistensia pa guia nos den e proseso aki. Pero e meta prinsipal no ta solamente duna e famianan den nesesidat asistensia, pero hasi un mas grandi, un proyekto mas grandi ku ta kontinuá ku e meta semanalmente. Dus ku tur siman òf kada 2 siman un kompania òf un persona ta hasi un donashon na famianan di San Nicolas i pa atraé, hasi e proyekto toch mas aantrekkelijk i por ta hasta motivá algun kompania, nos ke kuminsá tumando e strategianan ku nan ta usa pa challenge otro sosialmente, den challenge pa push-up, challenge pa un baile. Nos ta awendia nos ke tuma e oportunidat di challenge e kompania PMAC, ku ta Project Management and Engineering Consultancy di San Nicolas, pa ta e próksimo kompania ku ta hasi e donashon otro siman òf aki 2 siman, kual e meta ta pa igualá òf surpasá nos donashon.